Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 7 tarík Októbar 2024. Aijjar hóboror surhí. Bormar militari Bangladecór hókumotor toiyari Rohingyare loizaibár kucíc. Militari kaunsilor biliyan lusan gáñthi hámla. Mog bagir dái Arkanor elan, Rohingya beggín mili ham goríbor. Laor hókumotor toiyari intarnecenal mili Bormar mamala hól goríbor. Cainar hókumotor modot Bormar militari lusan noóibor. Iranor húciyari, Israelore larái bon goríbor. Rohingyar hátiyar dóriya dháiyor zulúm, kemor perecani. Myanmar militari cif Min Aung Hlaingor hókumotor embasador Bangladecót asé dé Mistar Kyaw Soe Tint Bangladecór hókumotor toitta Prime Minister Doktor Muhammad Yunusor hókumotor Foreign Secretary Jasim loiyóna mocora goijjé dé ibár modé Bormar hókumotor zulúm hái Bangladecór kemor bútore 7 bosór uore foijjonto perecani hálotor modé guzaredde héndilla Rohingya ókkolore mon cámaikedde cántir torof gorí Arkanor hálotore gom goríyóna muúmikká wafes loizaibólla bóli Bormar militari kaunsilor torfóttun razi robbot óiye dé híyanor fúañtiyóna. Héndilla Arkan stetor bútore larái zoriya noiya Rohingya refuji ókkol Bangladecót foóñsai dé hítarar uore yó perecani de muúmikká Arkanor bútore cántir torof gorí Bangladecót de Myanmar militari kaunsil loi Rohingyare wafes loizaibólla bóli ham gorí zaibou dé híyanor fúañtiyóna. Héndilla Bangladecót de militari kaunsilor dormiyanor modé kamiyabir torof ham gorí zaibou bóli yó hoiyé. Yían óiye dé Bangladec riport. Myanmar militari kaunsilor de NUG de hátiyar dóijje dháiyor larái dormiyanor mazé militari kaunsilor torfóttun US dolar 9 biliyonor uore foijjonto kimot asé dé héndilla bordaror saidor gáñthi fañssán militarir torfóttun lusan ói aiccé bóli yó héndilla militari kaunsilor PDF or dháiyor larái dormiyanor mazé hotá hoiyá zimmadaror torfóttun elan goijjé. Héndilla militarir torfóttun lusan óiye dé bordaror saidor gáñthi Arkan State Mongdo cóoror elakar bútottu yó ekkán asé dé híyanor fúañtiyóna. Héndilla MNDDA r torfóttun Chenga State Laichu hóde cóor yíanoré kobza gorí raikké dé hálotor modé Computer University dháke militariye háwai jáhaz loi bom hámla gorónor zoriya becá-becí lusan óiye dé híyanor fúañtiyóna. Héndilla MNDDA r torfóttun militari loi larái nogorí bóli yó razi robbot óileyo militariye háwai jáhaz hámla gorédde ibát becá-becí perecanir mukabela gorá forer bóli yó hoiyé. Yían óiye dé RFA riport. Myanmar Arkan Stateor bútore Mog bagi dhái Rakhine Armyr torfóttun 11wán cóor foijjonto kobza gorí raikké dé héçe. Hínor bútore muúmikká noiya kanun bañdí beggúnore cámil óiyona ham gorí zaibólla fottí zonor zimma bóli yó militari Mog bagi dháiyor hotá hoiyá Kaintuga de Tame Naingor torfóttun aziya elan goijjé. Arkanor bútore asé dé zat beggúnor nam dóijje dé éçe bútottin Rohingya, Musolman, Kammeng, Kammi, Mru, Ta, Daina, Maraji, Chang, Rakhainor beggúne miliyóna Arkanore torki goríbolla de, Arkanore muúmikká cántir torof boni aibólla de, elómor uore de ham horosor de, decótta manúic ókkol duk fadde hítarare modot gorí zaibólla de, Arkanore héfazot rakí beggúne miliyóna cántir torof ham gorí zaibólla bóli Mog bagi dháiyor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtiyóna. Arkanor bútore asé dé zat beggúne miliyóna muúmikká kamiyabir torof bonibólla bóli biccácor sáñte ham gorón zoruri bóli hoiyóna héndilla Mog bagi dhái loi miliyóna ham gorí zaibólla yó aros goijjé. Yían óiye dé Myanmar riport. ASEAN decór bútore soledde Bormar perecanir mamalare intarnecenal loi miliyóna hól gorí zaibólla toiyarit loibou bóli yó Laor hókumotor Foreign Minister Khammasidor torfóttun elan goijjé. Ar hon thaimot hotúnot mabelaré hól goríbou de híyan tarík nohoileyó, mabela híyanor modé hól gorónot Indonesia, Malaysia, ASEAN edde héndilla Indonesiar hókumotor foreign minister Mrs Retno torfóttun ASEAN decór torfóttun miliyana fañssán corotor uore Bormar mabelaré hól goríbolla hoiyé de híyanor uore Laor torfóttun zimma loiyana hól gorí zaibou de híyanor fúañtiyana. Ar híbar modé international dail loi mili Bormar bútore larái edde decóitta ókkole duk fadde insaniyotor modot foóñsaibolla de muúmikká military uore sip dibolla yó kucícot tákibo buli yó hoiyé. Yián óiye de ASEAN Laor report. Cainar President Jinpingor hókumotor foreign minister Wang Yi Bormar rasta Naypyidaw modé sófor goijjé de ibát military chief Min Aung Hlaing edde military councilor daidor ókkol loi mocora gorí Cainar torfóttun lagatar modé military re modot gorí zaibou de híyanor fúañtiyana. Héndilla Cainar hókumotor ambassador ekzon edde wáhode dayor military chief loi dola óiye de íbar modé Bormar bútore military hótom ói zagói hoódde mabela híyanoré Cainaye nosar muúmikká NUG de PDF laráir modé ziti faribóu hoódde híyanoré Cainaye honó hálotor modé mani noloibóu. Muúmikká military Bormar bútottin hári zar goidde óile Cainalla luksan asé de híyanor fúañtiyana. Héndilla fugur sáidor dec ókkolor takot ó Bormar bútore bari zaibou de hálot loiyana honó hálotor modé Cainaye military fit nodiyana lagatar modé modot gorí zaibou buli yó war military chief loi dola óiye de híbar modé elan goijjé. Muúmikká Bormar bútore Cainaye military councilor fúañti hámica lagatar modé modot gorí zaibou buli yó hoiyé. Yián óiye de China Myanmar report. Iranor President Masudor hókumotor foreign minister Abbasor torfóttun Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahur hókumotor torfóttun Folostin, Gaza de Lebanonor modé hámla ókkol de plane loi hámla gorédde híinore zoldi rukíbolla de muúmikká rukí nozadde óile Iranor torfóttun Israelor uore abbaró háwai jaház de héndilla becá-becí luksan foóñse de héndilla torika loi hámla gorí zaibou buli yó Iranor torfóttun Israelore húciyari diyé de híyanor fúañtiyana. Héndilla Israelor hókumotor Prime Minister torfóttun muúmikká Iranor uore hámla goríbolla báfa sinta gorédde mabela yiánoré zoldi rukí zaibolla buli Amerikar President Joe Bidenor torfóttun Israelore húciyari diyé de híyanor fúañtiyana. Muúmikká Iranor uore hámla goríbolla saádde óile becá-becí ferecani hálotor modé mukabela gorá foribóu de héndilla rasta dahá zadde híyanor fúañtiyana. Muúmikká Iranor uore hámla nogoríbolla buli yó Amerikar torfóttun Israelore húciyari goijjé de híyanor fúañtiyana. Duní decór bútore ferecani soledde íinoré Middle East loi mili hól gorí zaibou buli yó Amerikar torfóttun elan goijjé. Yián óiye de US Iran report. Bangladec Cox's Bazar kemor bútore 7 bosóror uore foijjonto ferecani de zulumor hálotor modé mukabela gorá foredde zin Arkanor bútottin 2017 de 2024or modé Bormar zalem hókumote de Mog bagi dayor zulum háiyena Bangladecot toitta sahara loi de héndilla Rohingyar uore becá-becí zulum ókkol gorí aiyér zibá Rohingyar nam diyena hátiyar dóijjé zibá RSO de ARA hóde híba miliyena ódor bara Rohingyar uore zulum ókkol gorédde yiánot Rohingya bicí ferecani hálotor modé mukabela gorá forer buli yó Arkanot de héndilla Bangladecor kemor bútottin ferecanir sáñte Arkan Times or modé report goijjé. Héndilla ARA de RSO hóde dai íbaye kemor bútore óiya noiya mabela ókkol di folona loi taalukot asé buli hoi enzam ókkol diyena Rohingya ókkolore dóri loi zargói, héndilla dine raitot kún gorí zargói, dahadi gorér, héndilla sexual harassment edde oinno becá-becí physical torture ókkol gorí aiyér de yián becá-becí obodecor sáñte Bangladecor hókumotor edde duniyair hañsé de Rohingya daidor ókkol hañsé dorhás goijjé. Yián óiye de kemor report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.